Саҕаламмыт күн саргылаах буоллун, үтүөкэннээх күн үөрүүлээх буоллун, арыллыбыт күн алгыстаах буоллун диэн саҥа үүммүт күнүнэн үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит күндү көрөөччүлэр. Саха ханаалын саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр студияҕа биир чаас устата эһигини кытта Сардаана Худогизова буолуоҕум. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх сарсыарданы барҕарабын, сарсыардаттан бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны бэлэхтэһэн, мичээр бэлэхтэһэн, олус үчүгэйдик көрсүөххэйиҥ уонна туруоруммут сыалы-соругу ситиһэргэ дьулуһуоххайыҥ, кыаллыбатаҕы, кыайтарбатаҕы кыайарга кыһаллыаххайыҥ. Бу үүммүт күн хас биирдии түгэниттэн үөрүүнү, үтүөнү уонна сырдык эрэ ылыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Оттон салгыы күммүт дьылбыт тугу кэпсиирий билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10-17 градус сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ 3 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Илин эҥэргэ 14-18 градус этэ, күнүһүн 17, үрбэ 2 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас этэ, күнүһүн 14-15 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 14-15 градус этэ, күнүһүн сүрбэкки, сүрбэ 3 градус буолуоҕа. Өлүөн, Өлүөнэ алын тардыытынан 6 чааска 14-16 градус этэ, күнүһүн 19, сүрбэ 1 градус буолара күүтүллэр. Бүгүн сарсыарда 6 чааска арҕаа улуустарга 12-15 градус этэ, Күнүһүн сүрбэ, хүрбэ 1 градус буолуоҕа. Халыман-Дигиир улуустарга сарсыарда 6 чааска 16 хүрбэ 2 градус этэ, күнүһүн сүрбэ 30 градус буолара. Күүтүллэр Дьааҥыга 12-16 градус, күнүһүн 17 сүрбэ градус буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 11 градус этэ, күнүһүн 12-16 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ 1 градус буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук күммүт-дьылбыт туругун туһунан билистибит. Күндү көрөөччүлэр бүгүн От ыйын 31 күнэ, от ыйбытын түмүктүүр, эмиэ биир сайыҥҥы ыйбытын түмүктүүр күммүтүгэр үктэнэн турабыт. Бүгүн биһиги аан дойду үрдүнэн ураты музыкальнай инструмент күнүн бэлиэтиибит. Бу күҥҥэ нюкельхарпа, терминвокс, банджолели диэн ураты тыаһы таһаарар ураты музыкальнай инструменнары умнуллубаттарын туһугар, сөргүтүллэллэрин туһугар бу күнү анаан биллэн турар анаатахтара диэн онтон Аһаа, ону тэҥэ биһиги бүгүн сөбүлээн ааҕар кинигэбит күнүн эмиэ бэлиэтиибит. Онон бүгүн дьэ бу күнү сөбүлээн ааҕар, сөбүлүүр кинигэҕитин ахтан, санаан өссө сөргүтэн, хосулан ааҕыаххытын сөп. Итини курдук эһиги бэлиэтиэххитин сөп. Салгыы республикабыт тугу кэпсиирий? Сонуннарга киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Чурапчы улууһугар кыра дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт социальнай хантыраак көмөтүн элбэх дьон туһанан, бэйэ дьыалатын тэринэн нэһилиэк олохтоохторугар анаан үлэлии-хамныы сылдьар. Билиҥҥи туругунан Чурапчы улууһугар уопсайа 28 социальнай хантыраак баттаммыт. Ону таһынан анал программанан көмөнү алта киһи ылан үлэтин саҕалаата. Бу курдук үтүө хамсааһын үбүттэн тирэх ылан бэйэ дьыалатын сайыннара сылдьар дьонтон биирдэстэрэ Татьяна Евграфова буолар. Бу саас арыллыбыт урбаанньыттар саҥа саҕалааһыннарын өйүүр бизнес-инкубаторга Мастерская Татьяны диэн айар устуудьуйа тэринэн араас интэриэһинэй дьарыктары ыытар. Баһаас бизнес-инкубатор арыллан, манна бу кабинет ылан наһаа үчүгдүк студия арынан мастерская Татьяна диэн үлэлии турар. Манна кыргыттар кэлэннэр девичниктыыллар, төрөөбүт күннэрин ылаллар, үлэлэрин кэннилэриттэн кэлэн сынньаналлар, арт-вечердэр оҥоробут. Оҕолорго оҥоһуктар оҥорорго үөрэтэбит. Билигин итинник түөрт хайысханан үлэлии турабыт. Бу маннык программалар баар буоланнар, биһиэхэ хаҥа хаҕалааччыларга улахан күүс-көмө буолар. Дьокуускайга бааһынай ырыынагар баччаларга оҕуруот аһа үксүүр, иҥэмтиэлээх, сибиэһэй өттүн куорат таһынааҕы хаһаайыстыбалар киллэрэллэр. Ол иһигэр Мархаттан, Табаҕаттан, Жатайтан аҕалаллар. Халлаан итийэн, оҕурсу сыаната уонтан тахса бырыһыан аччаабыт. Ол курдук киилэтин 80 солкуобай биир мөһөөххө атылыыллар. Кабачок уонна хаппыыста мөһөөх 30 солкуобай, оттон помидор балачча сыаналаах, киирэлтэ үс мөһөөх биэһин. Оттон былырыын баччаларга сир аһыттан хаптаҕаһы, сугуну атыыга таһаарбыт буоллахтарына, быйыл көстүбэт. Онуоха бэс ыйыгар сөрүүн халлаан дьайда диэн атыылааччылар бэлиэтииллэр. Оҕурсуу туһаары гынабын. Оҕурсуу кыһын бэйэн оҕурсуугун сиэтэххин наһаа үчүгэй. Ол иһин сыл аайы манна крестьянскай рынокка кэлэммин оҕурсуу, кабачки ылабын, закрутка оҥоробун. Сыаната син үрдүк эбит. Ыйыталаһыам, баҕар сыана түстэҕинэ оччону атыылаһыам. Айар айан сонун бырайыак дьон сэҥээриитин ылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйыл иккис сылын бу бырайыак кэллэктиибэ Алгыстаах айанын чугас нэһилиэктэринэн, үрүҥ илгэни үрүлүтэр сайылыктарынан, от үлэтигэр сылдьар туруу үлэһит дьоҥҥо анаан ырыа аргыстаах ыалдьыттаатылар. Быйыл Анастасия Варламова Эдьиий Настаа норуокка уостан түспэт ырыаларын үйэтитэр сыаллаах тыыннаах доҕуһуолунан кэнсиэртээтилэр. Бырайыагы улуус култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга салалтата көҕүлүүр, манна ааттаах-суоллаах ырыаһыттары түмэн, Алгыстаах айанынан туруу үлэһит дьоҥҥо сайыҥҥы ыллам ырыа аргыстаах нуурал киэһэни бэлэхтиир үтүө үгэскэ кубулуйда. Культураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтатын иһинэн биһиги былырыын бу маннык бырайыак толкуйдаабыппыт. Урукку агит бригадаҕа майгыннатан биһиги эмиэ сайын хонтуорабытыгар хатанан олорбокко сайылыктарынан, отчуттарынан сылдьан үлэ дьонун кыратык сэргэхситиэҕиҥ диэн толкуйдаан былырыын наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт, дьон биһирэбилин бөҕө ылбыппыт, махтал-хайҕал бөҕө буолбуппут, саҥа бырайыактарга бастаабыппыт улууспутугар. Бу бырайыакпытыгар биһиэхэ оттон сыллата талааннаах ырыаһыт доҕотторбут кыттыһаллар, биһиги ыҥырыыбытын ылынан араас улуустартан, Дьокуускай куораттан кэлэн үөрэ-көтө кыттыһаллар. Уонна түмүккэ спорт сонуна ааспыт күн Монголия Архангай аймаакка эр дьоҥҥо уонна дьахталларга мас тардыһыыга сэттис аан дойдутааҕы чемпионат саҕаланна. Күрэхтэһии Аара диэн спорт уораҕайыгар буолуо уонна аан дойду 43 дойдутуттан бастыҥ атлеттары түмтэ. Чемпионат мас рестлиҥҥэ аан дойдутааҕы уонна Монголиятааҕы федерациятын кытта бииргэ Архангай аймаак былаастарын өйөбүлүнэн ыытыллар. Тэрийээччилэр турнир үрдүк таһымнаахтык ыытыллыа итиэннэ киирсиилэр кэрэхсэбиллээх буолуохтара диэн эрэннэрэллэр. Россия хамаандата үгэс быһыытынан аан дойду мас тардыһыыга бастыҥ буолар аатын бигэргэтэр соруктаах. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэр, ситигүлүтү сырданан барыгытыгар кыайыылаах, хотуулаах, ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Онтон саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания биллэн турар бырайыактарбыт, көрдөрөр эһиэхэ таһаарар бырайыактарбыт элбэхтэр, үгүстэр, онуоха онтон биирдэстэрэ сайыҥҥы вайб диэн билигин көстө турар биэриини көрөр буолуохтааххыт хас бээтинсэ ахсын киэһээттэн аар чаастан эһиги дьүүлгүтүгэр саҥа ааттар, саҥа ырыалар тахсаллар, эдэр талааннар, онон бука бары көтүппэккэ айар үлэлэрин билиһиннэрэр саҥа ааттары кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, онно то көтүппэккэ көрөөрүҥ. Салгыы сарсыарда биһиги уһуктаат даҕаны тыллаҥныыбыт, эрэккэлиибит, онно биллэн турар иҥэмтиэлээх тотоойу аһааммыт, биһиги үлэбитигэр тиэтэйэ-саарайа барабыт биллэн турар сарсыарда тиэтэйэ сылдьан киһи түргэнник астыыр аһы, о, астыырын ордорор, түргэн соҕустук о, астыы охсон баран аһаан тиэтэйэ саарыйа үлэҕэ, үөрэххэ барабыт. Онтон сарсыарда иҥэмтиэлээх тотоойу уонна оттон биллэн турар туһалаах аһы тугу астыахха сөбүй? Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Үтүө сарсыарданан бүгүн мин эһиэхэ сааскы бастакы үүнээйилээх сырник астаан көрдөрүөм. Манна киирэр иэдьэҕэй 300 грамм, бурдук 30 грамм, туус бэйэҕит сөбүлүүргүтүнэн, биир куурусса сымыыта, петрушка, күөх луук, кроп уонна сыр кыраҕа гына теркаламмыт. Бурдук өссө панировкатыгар наада. Уонна киэргэтэргэ сүөгэй. Бастаан миискэбитигэр иэдьэгэйбитин кутабыт. Биир тэҥ буолар дылы буккуйабыт. Сыырбытын кутабыт, күөх отпутун кутабыт, луук, петрушкабытын кутабыт, бурдук, уонна туус. Буккуйабыт, биир тэҥ буолар дылы. Салгыы илиибитинэн буккуйабыт. Буккуйбуппутун кэннэ төкүнүтэбит. Онно бурдук куттан ылабыт. Икки өттүнэн ыһаарылыахпытын наада. Сылыйбыт арыыга икки өттүнэн ыһаарылыыбыт. Ыһаарылыырбытыгар 9 мүнүүтэ кыра уотка ыһаарылыныахтаах. Икки өттүттэн ыһаарылаатыбыт, бэлэм буолла. Уонна салфеткаҕа уран биһэбит. Сырникпытын ыһаарылаатыбыт, биһиги билигин сүөгэйбитинэн киэргэтиэхпит. Ким тугу баҕарарынан, хайдах сиэн баҕарарынан мүөт да буоллун, сгущенка да буоллун сиэххитин сөп, а так биһиги бүгүн сүөгэйинэн киэргэтэбит. Минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр киирэр эбит буоллахха, биһиэхэ бүгүн саха литературнай түмэлин түмэлиттэн кэлэн ыалдьыттыахтара, түмэл үлэтин хамнаһын туһунан кэпсиэхтэрэ, итиэннэ саҥа дьиэ тутуллаары турар ол туһунан эмиэ кэлэн сырдатыахтара, инньэ гынан көтүппэккэ көрүҥ. Итиэннэ биһиги бүгүн ыалдьыппыт сылгыны харыстыыр быһыы туһунан Евразия патенын ылбыт Михаил Неустроев кэлэн ыалдьыттыаҕа, оннотон бу быһыы туһунан эмиэ кэпсиэҕэ. Маны таһынан биһиэхэ өссө бүгүн нейрогимнастика туһунан кэпсэтиэхпит, оҕо мэйиитин үлэтигэр, итиэннэ Оттон оҕо эрэ буолбатах улахан киһи мэйиитэ хайдах үлэлиэхтээҕий, итиэннэ бу мэйии үлэтин эрчийии туох туһалааҕый, оҕо өйүгэр, санаатыгар, мэйиитигэр кини хамсаныылара, гимнастика төһө ситиһиилээхтик үөрэнэригэр олус туһалаах уонна оттон ханнык гимнастикалары оҥоруохха сөбүй, ханнык эрчиллиилэри оҥоруохха сөбүй, хайдах хаҕалыыбытый, төһө өр оҥоруохпутуй биһиэхэ маны барытын анал идэлээх педагог, специалист, нейрогимнастиканы сүбэлиир специалист кэлэн сүбэлиэҕэ. Ханна да буолларгыт биһиги ханаалбыт, биһиги компаниябыт сыһыарытын илдьэ сылдьаҥыт көрүөххүтүн сөп, биэриилэрбитин көтүппэккэ көрүөххүтүн сөп. Тускутугар туһаныҥ уонна оттон бука бары дьоллоох чэгиэн сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэр, бары билэрбит курдук бу ааспыт от ыйыгар Тааттаҕа Сүрбэккис Манчаары оонньуулара ыытыллыбыта. Манна барыта 35 хамаанда 1521 кыттааччыны 11 көрүҥҥэ түмэ тарпыта. Куйаары кэйээри биллибэт киэҥ нэлэмэн Сахабыт сириттэн бары мустан бу Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар биллээх спортсменнар, ааттаах-суоллаах күүстээхтэр, бөҕөстөр кэлэн кыттыбыттара уонна оттон кинилэр истэригэр саҥа ааттар оҕолор эмиэ бааллар этэ. Ол быыһыгар оттон биллэн турар улахан түһүлгэ тыынын эт бэйэлэринэн билбит ааттаах спортсменнар эмиэ бааллара. Манчаары күрэсчиттэрин кытта биһиги устар бөлөхпүт сылдьан билистэ. Салгыы көрөбүт. Саха Республикатын хас да рекорда олохтоммут хотугу дэгит күрэһин көрө олорон киһи дьулуурун кыайыыга сүҥкэннээхэй баҕатын, күүһүн, кыаҕын сөҕө, махтайа ылынаҕын. Чахчы даҕаны эт-сиин өттүнэн дэгиттэр буоларгын ирдиир уонна өйдүүн-санаалыын ис күүстүүн бу илин-кэлин түсүһүүнү санаа оонньуутун барытын кыайар-уйар эрэ буоллаххына сананар күрэскэ ааттаах-суоллаах күрэсчиттэри кытта кинилэри холобур оҥостор эдэр оҕолор эмиэ бааллар. Ыстаным үчүгэйдик ыстамматым, долгуйа албытым. Сүгэбэр эмиэ долгуйа албытым. Только аммар иһин нормальный. Сүүрүү особенно ыарахан. Терпеливай, выносливай буолуохха наада. Оттон бу наартаны ойуугунан ойдун дуо кэтэһэ тураҕын? тураҕын дойоору? Бастакы попыткабын айдым, онно сестерден. Кыра сааһыттан анаан минээн бу көрүҥүнэн дьарыктанар бүтүн Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн, кыаҕын бэлэмин тургута сылдьар Артем Андреев эмиэ бастакы манчаарыта. Эдэр киһи дэхситэ суох сиринэн тайах мастаах сүүрүүгэ иккис миэстэни ылан, Таатта ытык сириттэн маанылаппыт. Онон сүрэхтэнии күүһүгэр күүс эппит, бэйэтигэр эрэли күүһүрдүбүт, инники өссө улахан соруктары туруорарга төһүү буолбут. Оттон хотугу многоборьены мин бэһис класстан киирбитим модунга дьарыктана. Онтукайым ато Дьокуускай хамаандата ато пропискам да куорат буолан куоракка да дьарыктанаммын тренерим эмиэ куорат буолан куорат аатыттан киирсэбин. Онтукайбынан киэн туттабын. Тренерим үчүгэй баайы Анатолий Гаврильевич Сыромятников диэн. Ато Ытык Күөл бэйэтэ үчүгэй баай дворец спорта үчүгэй баай бу лицейэ үчүгэй баай атын оскуолалары үчүгэй дьоннор туохтар эмэлээн көрөллөр, көмөлөһөллөр, туох баар э тугу эрэ ыйыттахпар этэн биэрэллэр, хайыыллар, ол иһин бу Таатта сирэ үчүгэй баай дии саныы сылдьабын. Олоҥхоҕо хоһуйуллар боотурдар, бөҕөстөр курдук мааны быһыылаах-таһаалаах, онно ханыылыы күүстээх-уохтаах саха чулуу уолаттарын көрөөрү, ыаҕастаах уунан курулата кутар ардаҕаннанан көрөөччү тоҕуоруһа мустан биир бастыҥ түһүлгэҕэ үөмэхтэстэ. Кинилэр хас биирдии кылбар хамсаныылара, хабыр хапсыһыылара үөрүүттэн дуу, кыһыйан дуу өрө уһуутууллара барыта сонно кэпсээн буолан тэнийэн истэ. Үһүс миэстэ Айсен Мотуев ата оонньуутугар аан бастаан бириистээх үһүс миэстэ тигистэ. Маастардар кэннилэриттэн. Бу билигин бу тутун эбиргиир бу хоруйа хаҕалаатым. Бу хоруйбутум ыраатта. Бу күннэргэ барыта итинник. Туох дьаһал буола? Буолунай буолу, элбэх буолу. Элбэх буолла. Диэн барыта буола диэбит. 34 аһо рекорд потах эти. Туох этини иннинэ энтэн арааҕа ойооччум. Оттон бу тараамбалар иин кэннилэртэн кыралыына ойоһдьор бу. Оттон бу Манчаарыга шүдүк ойду. Бэйэҥ дьыдылаахтарга үлэһэ бүлдерге махталгын эҕэрдэҕин тиэтэрэ. Көрө олордохторо, кэтиэ олордохторо. Үһэ бүлүү өрүүһэ. Боотурдарбыт дьоһун бэйэлэрэ тэптэрэ хас биирдиилэрин өйүү олорор көрөөччүгэ махталлара, ону кытта олохтоох тыллара-өстөрө барыта сүрэҕи ортотунан киирэн, күрэхтэһии бүппүтүн да кэннэ кинилэри харах далыттан сүтэрбэккэ, өрүгэ диэри болҕомто киинигэр илдьэ сырыттыбыт. Ыстаныыга иккис буоллум, охсаатыгар бастаатым уонна мас тардыытыгар үһүс, төрдүс. Ханныкка үһүс буолбутум аа. Ханныкка чөкөлөҥ хаят арыйда кырдыбыт? Ээ, туохпар да биллэ алым. Хапсаага табыллыбаккабын. Бүтэһик буола алым. Онтон ылтаан, онтон ылтаан бүтэһиккэ түөтөч, ээ, икки коннан төрдүс буола алым эмиэ. Ата Санаабын түһэрбэппит, онтон инникитин өссө да үлэлиибит, маннык испытаниелар биир блоктаахтар, спорт аата спорт, онно өссө күүскэ үлэлиибит ба. Спортивная семья буолабыт, ол курдук аҕам спорт маастара мастардыытыгар, мандык Манчаары ньутугар төттө кытын төттө эмислэспитэ. Онтон ол курдук ийэм эмиэ волейболистка, балтым буллаан Россия маастара мастардыытыгар, эмиэ Манчаарыга бастыы сылдьыбыта. Аха, бу бу. Уонна убайым боллоҕуна эмиэ атаҕын үтэр кымыс. Уонна биир бырааттаахпын эмиэ мастардыытыгар эмиэ бээтин саастаахтарга чемпион буолар. Оннук курдук. Таата сиригэр ааха бастакы үктэнин буолуоду? Аа, бастакым кэллим үчүгэй баҕай дойду эбит. Хайдары ыраас киһи манна хоһоон суруйуох курдук үчүгэй баҕай айылҕалардаах эбит. Астынным аҕа. Осеннен таата дьоно көрсүө сэмэй баҕай дьоннор эбит. Онон астынным аха. Өрөгө үйрэтин дьиэрэттэн таатаҕа асаха муһунна манчаары оонньуута үрдүккэ күөрэйдэһэ Манчаары оонньуулара Манчаары таатаҕа Эйэҕэс майгылаах эдэркээн манчаары Үммүт үтүө сарда сөтөгүл күндү көрөөчүлэрбит биһиги бу үтүө сарда Платон Ойунскай аатынан түмэл, литературнай түмэл туһунан кэпсэтиэхпит, үлэтин хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит биһиэхэ бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыттар Платон Ойунскай аатынан литературнай музей дириэктэрэ Рустам Каженкин итиэннэ Лето Якутия сири-уоту сайыннарар киин эксперэ Александра Улинова ыалдьыттыыллар. Улинова. Улинова. Тиһасырдынан? Рустам Николаевич Ойунскай атынан түмэлбит, литературнай түмэлбит үлэтин хамнаһын туһунан көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ. Биһиги түмэлбит уруккуттан баар уонна бу республикаҕа Саха сиригэр үс бөдөҥ түмэл ахсааныгар киирэр. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги фонда диэн өйдөбүл баар. Ол аата бу музей түмэл иһигэр баар экспонаттар ахсааннара буоллаҕа дии. Ол ахсаанынан кини ити үс хороҕор икки бөдөҥ түмэл ахсааныгар киирэр. Аты биһини таһынан ити Ярославскай түмэлэ норуокка биллэр аатынан уонна ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл киирэллэр. Иккис өттүттэн буоллаҕына бу түмэл оттон үлэлээбитэ ыраатта. Мин ити историятын үөрэтэн көрбүтүм өссө биэһини сыллартан туруорсубуттар эбит. Бу манна Ойуунускай олорбут дьиэтэ баар. Өссө балаҕанын туруоруохха наада, оччоҕуна бу норуокка чугас буолуо этэ диэн. Онтон 66 сыллаахха Георгий Гаврил Осипович Чиряев илии баттаан обком уурааҕын таһааран ити санааны чугаһаппыт эбит. Онтон дьэ бу 60 сыллар бүтүүлэриттэн култуура министерствотын бирикээстэрэ тахсан, иннэ болҕомто ууруллан, ити дьиэ хаҥалыы оҥоһуллан, Ойуунускай олорбут дьиэтэ итиннэ бастаан арыллар. Дом-музей Платон Ойунского диэн ааттаах. Онтон ити кэннэ бу аҕыс сылларга туруорсаннар, 70 сыллартан саҕалааннар эмиэ суруйааччылар туруорсууларынан бу түмэли сайыннарар наада диэннэр ити билигин киһи барыта балаҕан курдук быһыылаах дьиэбитин ол саҕана тутаннар дьэ үлэтин саҕалаан барбыттар эбит. Онтон хаамай бастаан билигин холобура бу түмэл 55 сыла диэн бэлиэтэнэр бу сылга ону буоллаҕына тугунан ылаллар эбит 1970 сыллаахха саас маҥнай муус устар ыйга аанын аан бастаан арыйбыт диэн ол ону онтон хаҕалаан ааҕаллар эбит. 70 сыллаахтан. Хэп онтон биллэн турар ол оччолорго тутуллубут дьиэ эргэрэр да. Хэп сөргүтүү үлэтэ ыытыллыахтаах дии бу үлэ туһунан Александра. Онтон сөргүтүөтүн эттэххэ, олор бу музейга хаҥалайааччы да кэлэн, бытта опсанан биһиги архитектурабыт управлениета уонна биһиги киимит салайааччылара көрөннөр бу үчүгэй баҕайы отой куорат хаба ортотугар үчүгэй баҕайы маннык сахалыы дьүһүннээх, сахалыы тыыннаах музей баар эбит диэн өйдөөн көрөннөр буоллаҕына конкурс ыытыахха дьон буолбута. Холобур буолна ити сөргүтүү тас эрэ дьүһүнүн буолбатах болҕомтото бастакытын ууруллар били иһинээҕи туоҕугар хайдах форматыгар музей форматыгар холобур былыргыттан биһиги били музейга кэлэн көннөрү көрөн бараммыт тугу эрэ истэн баран барар буоллахпытына билигин ордук аһаҕас гынан ордук дьону кытары били туохтар туохтаар били ситимнэһэр ордук интерактивнай гынан холобур биһиги оҥоруохпутун баҕарабыт ол иһин буолаҕына күрэх биллэрбит холобур бу атырдьах ыйын бастакы күнүгэр дылы киэһэ 18 чааска дылы заявкалар хомуллаллар бу бүтэн эрэр диэн. Аха уонна холбалаҕан ыйын бастакытыгар дылы кинилэр проекттарын биэриэхтээхтэр архитектордар. Биир кыттааччынан холобур түмсүү диэн ааҕаллар. Хэп түмсүү биир кыттааччы болар. Билиҥҥи күҥҥэ хэттэ кыттааччылаахпыт. Алаата хэттэ түмсүү архитектордар проекттарын бэлэмнииһин дьаллар. Кинилэр буоллаҕына ол бастакы балаҕан бастакы күнүгэр дылы балаҕан ыйын бастакы күнүгэр дылы биэриэхтээхтэр. Онтон буоллаҕына музей күнүгэр эмиэ туспа күн анаммытыгар онно онтукайдан проекттарга үскүөхтээхтэр. Уопсайынан ити сөргүтүү диэн саҥалыы көрүү диэн бииринэн бу атырдьах ыйын бастакы күнүгэр биһиги ол санааттан дьону ити түмэн эрэбит, дьон санаатын истээр эбит. Бу биһиэхэ сылдьар көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, бу билигин бу күөх экраны көрөн олорооччуларбыт, суруйааччыларбыт, социальнай партнердарбыт, атын түмэллэргэ үлэлиир биһиги биир идэлээхтэрбит. Онтон да атын дьон манна кэлэн бараннар бу түмэл туһунан бары санаалаахтар эбит дьиҥэр. Ол ону дьэ түмэммит биһиги уонна бу Александр эппитин курдук ити күрэскэ. кытта сылдьар дьоммут санааларын эмиэ түмэн биир ханнык эрэ өйдөбүлгэ аҕалан баран ити эмиэ сүрдээх интэриэһинэй итинтэн санаалар тахсан кэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Биһиги онно наһаа наадыйабыт түмэл үлэһиттэрэ тоойутаха бу чахчы түмэл үлэтин эрэ сөргүтээри буолбатах тоойутаха бу сир бу түмэл турар сирэ бэйэтэ холобура олох атыннык хаҥалыы билин нууччалыы качественно атыннык өссө сайдан барыан сөп диэн. Өссө төгүл отон хатылаан этиэххин харсын оло бэтэр атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр Былатыан Ойуунскай аатынан литературнай түмэлгэ тэрээһин буолуоҕа. Онно күөх экран нөҥүө көрөөччүлэрбит кэлэҥҥи кыттыһыаххытын сөп, бэйэҕит санааҕытын этиэххитин сөп. Сарсыарда 11 чаастан. Сарсыарда 11 чаастан биһиги түмэл туох баар объегын барытын арыйыахпыт, көрдөрүөхпүт. Мемориальнай дьиэни, сүрүн дьиэбитин, балаҕаммытын көрдөрүөхпүт. 12-тэн мастер-класстар игин хаалабыт. Хеп 11 чаастан күндү көрөөччүлэр Ойуунскай аатынан литературнай түмэлгэ кэлэргитин күүтэбит. Сонун салгыыбын үтүө сарданан. Саха сиригэр тутуллар социальнай объектэри сүрүннээһин туһунан суһал штаб мунньаҕын Ил Дархан Айсен Николаев салайан ыытта. Кэбээйи улууһун Сангаар бөһүөлэгэр саҥа поликлиниканы сыл бүтүөр диэри ыйыллыбыт болдьоххо үлэҕэ киллэрэргэ соруйда. Эбийиэк үйэлээх, көхтөөх олох национальнай барыл чэрчитинэн тутуллар. Бэдэрээттээх тэрилтэ этэринэн көҥдөйө 70% бэлэм, итини таһынан сылы эргиччи үлэлиир сменаҕа 505 оҕону батарар Хотугу сулус диэн оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинин тутууну сырдаттылар. Билигин эбийиэк 66 бырыһыана бэлэм. Кыһыҥҥы өттүгэр иһинээҕи үлэни оҥорорго оттук кэмэ саҕаланыар диэри бары куорпустарга ититиини биэрэр сорук турда. Киин куорат Звезднай түөлбэтигэр тутуллар 315 миэстэлээх уһуйааны уонна 990 миэстэлээх оскуоланы эмиэ дьүүллэстилэр. Уһуйаан сваялара түһэн турар, оттон оскуола биһиэгэ 60 бырыһын бэлэм. Нерюнгри оройуонун Чульман бөһүөлэгэр 550 миэстэлээх оскуола тутуутугар Айсен Николаев кэккэ соругу туруорда. Быйыл эбийиэк көҥдөйүн бүтэриэхтээхтэр. Итиэннэ киин куоракка бастакы нүөмэрдээх оскуола тутуутун эмиэ кэпсэттилэр. Үөрэх кыһата өрөспүүбүлүкэ экономикатын уонна социальнай сайдыытын былаанынан тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа оҕолор билиилэрин хаҥаталлар. Таатта улууһун Алампа аатынан орто оскуолатыгар 10 күннээх ситим лааҕыр үлэлиир. Манна тохсус уонна 11 кылаастарга үктэммит үөрэнээччилэр эксээмэннэри туттарыыга туһаайан дьарыктаналлар. Лааҕырга биир кэлим эксээмэннэри туттарыыга билиҥҥиттэн бэлэмнэниэн баҕалаахтар суруйтаран сылдьаллар. Дьарыктар сарсыарда тоҕустан күнүс түөрт чааска диэри ыытыллаллар. Нуучча тылыгар уонна ахсааҥҥа оскуола учууталлара уһуйаллар. Үөрэниэхпин баҕарабын, билиибин элбэтиэхпин баҕарабын уонна ОГЭ-бын үчүгэйдик туттарыахпын баҕарабын. ОГЭ-ны кыратык куттанабыт, аһаа, долгуйабыт, хайыыбыт. Но тоох көрдөхпүтүнэ наһаа оннук киһи долгуйаллара эҥин бэлэмнэннэххинэ эҥин хоох курдук. Улахан класстар, конечно, этэллэр наһаа инник куттанымаан, хайааман, долгуйуман. Үчүгэйдик бэлэмнэннэххинэ киһи туттарыаҕын сөп. Үчүгэй баҕайы уонна Оттон киһи наһаа долгуйара ох курдук. Саха сирин архитектор устудьуоннарын айар үлэлэрин Россия национальнай кииҥҥэ көрүөххэ сөп. Манна «Рождение масштаба» диэн дойдуга архитектура сайдыытыгар туһуламмыт бөдөҥ быыстапка арыллыбыта. Саалах араас сылларга инженернэй салааҕа ситиһиилэр көрдөрүүгэ турдулар. Оттон биир павильону бу идэҕэ үөрэнэ сылдьар устудьуоннар үлэлэригэр анаатылар. Манна чуолаан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Архитектура кафедрата айар үлэлэри сүрэхтээтэ. Быыстапка ыалдьыттара Саха сирин ураты харыстанар сиригэр сэттэ экологическай хайысхаҕа дизайн-проектары кэрэхсээтилэр. Оттон устудьуоннар үлэлэригэр эспиэрдэр аныгылыы көрүүнү, национальнай тыыны уонна айылҕа матырыйаалын туһаныыны бэлиэтээтилэр. Вот инник сирдэргэ бэлэм оҥоһуллубут маннык дьоннор сынньанар да сирдэрин холор оҥорон дьэргэ ыарахан буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына оннук оҥоһуулары бу миэстэтигэр оҥоһуллуон сөптөөх гына проектаммыт барыта. Олох холобура ыйар-кэрдэр стендэлэр, ыскамыайкалар, маннык олорон аһыыр иһин миэстэлэр, кемпингдэр, оннуктары проектаан уонна буоллаҕына дизайн-код маннык элеменнэри ини барытын ону учуоттаан туран оҥоһуллубут проектар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр археологическай экспедиция үлэлиир. Билиҥҥи туругунан 18-19 үйэтээҕи иһиттэри буллулар. Хаһыы үлэтигэр учуонайдары кытта Дьокуускайдааҕы художественнай училище устудьуоннара үлэлэһэллэр. Улахан археологическай хаһыы балаҕан ыйыгар түмүктэниэхтээх. Ол түмүгэр оччотооҕу кэм дьонун олоҕун-дьаһаҕын туһунан билии хаҥыыр чинчилээх. Көстүбүт малы-салы түмэллэргэ туттарыахтара. Оттон манна эһиил баараҕай эбийиэк Өлүөнэ эбэни туоруур муоста тутуута саҕаланыахтаах. Хаптаҕай диэн туохпут поселениебыт наһаа элбэх интэриэһинэй материал биэрдэ. Холбор манна бу иистэнньэннэр, туоһунан, туойунан дьарыктана сылдьыбыт дьоннор олоро сылдьыбыттарын туһунан биллибит. Уонна бу керамическай традициялар олох туспа буолар эбит. Бу иһиттэрин хайдах оҥорбуттарын, иһиттэрин тиэстэтин хайдах мэһэйбиттэрин, наһаа качественнай тиэстэлээх. Холобур, бу хойукааҥҥы материалга 19 үйэ иһитэ халыҥ хоос буолааччы, рыхлый хоос, адьына сылдьар буолааччы, манна олон наһаа үчүгэй мэһэйбиттэр. Бу чааска сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сылгыны харыстыыр быһыы Евразия патенын ылла биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр бу туһунан кэпсэтиэхпит. Тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институт ветеринарнай биотехнология лабораториятын сэбиэдиссэйэ Хоту баак билим оҥорон таһаарар киин дириэктэрэ Михаил Петрович Неустроев биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр ыалдьыттыыр үтүө сарданаан Михаил Петрович. Үтүө асырданан. Дьэ бу быһыы ааптара буоларыҥ быһыытынан бу быһыы туһунан кыратык кэпсии түһэҕин көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ бу быһыы туһунан мин телевидениеҕэ, радиоҕа, хаһыакка 2000 сыллаахтан кэпсиибин. Ол аата ол 25 сыл буолла. Биһи бастакы вакцинабытын 2000 сыллаахха Россияҕа үтүөрдэ гыннарыппыт. Хабарҕаһыт диэн, ити мыт диэн ыарыы баар. Ыарынан буоллаҕына эдэр сылгылар, убаһалар, тыйдар ыалдьаллар. Кинилэр бу лимфатическай узелларыгар ириҥэлээх баас үөскүүр. Эн санаан көр бу холобур төрдөн кыраадыска ын ити холобур араарыы кэмигэр ыалдьаллар туохха алтынньыга эттинньигэ быыр турар итиннэ дьэ бу холобур күөмэйигэр бастаах ылга эрэйдээх хайдах эрэйдэнэрэ буолуой кыайан аһаабат игин буоллаҕа ити ол иһин ыран хаалаллар бу вакцинаны оҥоро сатаабыттара 1900 сыллаахтан Россияҕа оҥоро сатаабыттара ол кэнэн баран биир даҕаны научнай тэрилтэ кыайан оҥорботоҕо ону ити биһиги Мин бэйэм урут үөрэммит үөрэҕим диэн Бүрүсүлүөскэ көмүскээбитим. Кандидатскай диссертациябын онон Бүрүсүлүөһү үөрэппитим. Сүөһү Бүрүсүлүөһүн. Онтон манна кэлэн бараммын бу учуонай сэбиэккэ коллегаларым уступайдааннар сылгы ыарыыларын тоҕо биһи ким даҕаны үөрэппэтий, тоҕо ким даҕаны бу маны утары препараты оҥорботуй диэбиттэригэр ону мин бэйэм баҕабынан ылсаммын мин хаҕалыахпын сөп диэн тыл көтөхпүтүм. Ону институт учуонай сэбиэтэ өйөөн мин Москваҕа баран Ленинскэй библиотека диэн бар батта. Ол онно баран бу хабарҕаһыт ыарыыны аан дойдуга Россияҕа кимнээх үөрэппиттэрин барытын ааҕан, суруйан, көрөн бараммын Уонна хайдах гыныахха сөбүн эмиэ бэйэм онно коллегалардаахпын. Юров Константин Павлович диэн Всероссийский институт экспериментальной ветеринарии доктора баар этэ. Бу соторутааҕыта ковид ыарыыттан өлөн халаахтаабыта. Ол эмиэ көмөлөспүтэ. Онон биһи ити вакцинаны 2000 сыллаах оҥорон бараммыт бу Россияҕа барытыгар туттубуттара, Саха сиригэр эмиэ. Онтон бу вакцина бүтүн өссө күүһүрдэн, өссө тупсаран, вакциналарга тоҕо кини таҕыста диэтэххинэ, киниэхэ иммуномодулятор диэн баар. Ол аата буоллаҕына иммуннай системаны күүһүрдэ, күүһүрдэр, бу вакцинаны күүһүрдэн биэрэр эбилик баар. Ол эбиликпит туһалаан вакцина таҕыста. Онтон бу билигин буоллаҕына бу вакциналары аны кырынса таһыгар таһааран эрэбит. Ол курдук билигин Монголияҕа бии вакцинабытын оҥоро сылдьаллар биокомбинакка хабархаһыт вакцинатын уонна бу эмиэ Айсен Сергеевич Николаев быһаччы сорудаҕынан мин Монголияҕа таһаардым. Аны билигин бу Казахстаҥҥа такыахтаах уонна Киргизияҕа. Ол тахарыгар туох нааданый? Ол тахарыгар наада патент. Патент диэн тугуй? Патент диэн буоллаҕына бу саҥаны оҥоруу. Саҥаны оҥорууну туоһулуур кумааҕы. Дьэ быһытар ити евразийский патент диэн бу аҕыйах хонуктааҕы Бу ыйга. Бу ааһан эрэр ыйга. Бу евразийский патент буолан сэттэ государствоҕа, оттон Евразия государстволарын билэргит буолуо. Ити Азербайджан, Туркмения, Таджикистан, Киргизия, Казахстан, Белоруссия. Итилэргэ барытыгар действуйдуур бу маннык патент ыллыбыт. Ол аата буоллаҕына бу патенынан билигин туһанаммыт лицензионнай договор оҥостоммут бу государстволарга бэйэлэрэ биһиги оҥорбут вакцинабытын оҥороллорун оҥороллоругар онно наадалаах документ. Онно холобур биһи ол билигин Казахстаҥҥа сыах оҥоһулунна. Ол сыахха буоллаҕына биһиги вакцинабытын оҥорон таһырыахтаахтар. Ол онно дьэ бу документ наада. Ол лицензионный договор оҥосторго. Ол иһин дьэ бу Евразийскай патент диэн биһиги институппут 70 сылын туолар эһиил. Ол 70 сыл тухары биир да киһи маннык патены ыла илик этэ. Биһиги ылабыт ити российскай патеннары, мин российскай патены ылбытым элбэх. Биэһин түөрт патеннаахпыт. Биэһин түөрт патеннаах оттон институттаҕына аҕыйах буолуохтаах. Саха сиригэр баара духуоду. Ол биһиги институтугар бар. Бу онтон билигин буоллаҕына өссө патент оҥоһулла сылдьар эмиэ международный патент уже Монголияҕа. Бу Монголияттан патеммыт эмиэ көрүллүбүтэ сыл аҥара буолла. Онтон бу сотору ону ылыахпыт диэн эрэл баар. Патенты ведомствоны кытта биһи кэпсэтэбит. Хотя это кэпсэтэр табыллыбат. Ол гынан баран хайыахпытый? Онно билсэн, көссөн дьоннору кытары мин Монголия элбэхтик сылдьабын. Эмиэ ити итиннэ бу Евразия патент ылыытыгар биһиэхэ көмөлөспүт Северо-Восточный федеральный университет патентнай ведомствотын салайааччыта Винокуров Афанасий Афанасьевич уонна буоллаҕына эмиэ үбүнэн харчынан көмөлөспүт Центр поддержки экспорта Республика Саха-Якутия диэн баар. Саха иһэригэр. Ити дьоннор көмөлөһөннөр, кинилэр көмөлөрүнэн бу патент оҥоһулунна. Хэп, отон уһун сылларга, өр сыллар устата үлэлээбит үлэҥ түмүктээх, үтүө түмүктээх буолбутунан эҕэрдэлиибин, ситиһиигитинэн. Бүтүн Евразия патенын ылар диэн оттон биллэн турар үлэттэн тахсар бөҕө буоллаҕа дии. Бу, бу биһиги үлэбит мин соҕотох буолбатахпын. Биһин кытары эдэр дьоннор үлэлииллэр, эдэр кандидаттар уонна орто саастаах доктордар биһиги коллективпыт улахан. Икки лаборатория бар, разработка микробных препаратов диэн уонна мин халайар лабораториям аата лаборатория ветеринарной биотехнологии диэн. Билигин Сергей Пулов билиҥҥи бу 21 үйэҕэ ити IT технология үйэтэ ииллэрди. Ити олох сыыһа. Билигин аан дойдуга уонна Россияҕа эмиэ саҥа киирэн эрэр билигин биотехнология үйэтэ. Оннук. Оата буолла биһи туох үйэтэй диэн. Оата буоллаҕына биһи өйдүөхтээхпит тугу аһыырбытын, хайдах аһыырбытын уонна бу микробтары туһанан кинилэри туһанаммыт препараттары оҥоруохтаахпыт. Дьэ. Онно ити биоэкономика диэн Мишустин этиитин бука истибиккит буолуо телевидениеҕа туохха хаһыаттарга таҕыста. Билигин оннук эмиэ саҥа направление буолла. Ону ол биоэкономика хайдыахтаах диэн. Онон мин эрэнэ сатыыбын өссө биһиги республикабыт эмиэ бу биотехнология өйөөн сайыннарыаҕа диэммин элбэхтик суруйабын, кэпсиибин. Уонна оттон баҕа санаам биһиэхэ Саха сиригэр бу биһи препараттарбытын оҥорор тэрилтэ баар буолуохтаах. Наука бэйэтэ оҥоро сырыттаҕына кыаҕа суох. Наука науканан дьарыктаныахтаах. Бу саҥаны оҥоруохтаах уонна дальше барыахтаах. Эп Михаил Петрович, ото баҕа санааҥ олоххо киирдин, оннотто былааннар туоллуннар диэн этэбин, баҕа санаабын оннотон бу өр сылларга турулаһан үлэлээбит үлэҕит үтүө түмүктэрдээх, оннотон көдьүүстээх буоллун диэн этэбит. Аха, күндү көрөөччүлэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр улахан археологическай хаһыылар ыытыллаллар. Иккитинчи хүрбэ сыллаахха былыргы өтөх онно баара биллибитэ. Бу сиргэ Өлүөнэ муостата тутулларынан сибээстэн археологтар киэҥ далааһыннаах чинчийиини ыыталлар. Булуллубут материаллары ыраастаан, сууйан, тотон лабораторияҕа дириҥ үөрэтиигэ ыытыахтара, булумньу сорох чааһын Майатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ туттарыахтара. Биһиги устар бөлөхпүт научнай үлэһиттэр чинчиилэрин кэтээн көрдө, салгыы материалга көрөбүт. Научный пикеттарга үлэ быдан быдааннык барар, той ол сир кырса уһуллубутун кэннэ манна дьиэ онно турбут дуу, хозяйственная яма баар дуу, хотон баар дуу диэн сразу биллэр. Ол иһин манна тугар көһүннэҕинэ онно бытааннык үлэлиибит. Холобура бу көрөр сиргит бу научный раскоптарга, научный пикеттарга үлэ барбыта бу уже биир ый буолла. Маҥнай ыам ыйыгар лааҕыры олохтообуттар, хаһыы барыахтаах сирдэрин бэлиэтээбиттэр. Бэс ыйын саҕана научнай этэрээт, волонтердар кэлбиттэр. Экспедицияҕа араас методикалары туһанан квадрокоптерынан көтөллөр, 3D моделлары оҥороллор, хаартыскаҕа тыһыынчанан кадры хатыыллар. Быһата, илиигэ баар техниканы барытын тутталлар. Хаптаҕай сирэ-уота олус эриэккэс, интэриэһинэй материалларынан баай буолан биэрдэ. Керамическай традициялар олох туспа буолар эбит. Бу иһиттэрин хайдах оҥорбуттарын, иһиттэрин тиэстэтин хайдах мэһэйбиттэрин наһаа качественнай тиэстэлээх. Холобура, бу хойукааҥҥы материалга 10-19 үйэ иһитэ халыҥ соҕус буолааччы, рыхлай соҕус, садьана сылдьар буолааччы, манна олох наһаа үчүгэй мэһэйбиттэр. Уонна орнаменнара боруоста элбэх, ол орнаменнары тирэҕирэн эттэххэ то бирээмэ хас эмэ түөрдүн биэһин иһит тоорохойо да диэххэ сөп. Бу билигин хаһыы үлэлэрин былыргы 16 үйэтээҕи дьон олорбут өтөҕөр хотонугар ыыталлар. Мантан туой туос иһиттэри, булт тэрилин, ол иһигэр 6-7 чааркааны, сүөһү уҥуоҕун буллулар. Өтөх эрдэтээҥи буолан тутуута уратылааҕын бэлиэтииллэр. Аллараа өттүгэр өссө туох сытара биллибэт. Наһаа интэриэһинэй уопсайнай раскопка буолла. Тоҕо диэтэххинэ маннык 17 16 үйэ культурата, саха культурата именно хайда эрэ үчүгдүк үөртүллэ хаан хаалар курдук да үксүн биһи эрдэтээҥи кэми үөртахтыыбыт ол нууччалар кэлиэхтэрин иннинээҥи былыргы кэми иһин үөртахтыыбыт дии вообще бу раскопканы эттэххинэ отут хыллыгын бүтэһик отут хыл мунду курдук киэҥ раскопка вообще тэрээһиннэн иликти Маастардар туойга уруһуй былыргы үгэстэрин сөргүтэр баҕалаахтар. Маныаха бу көстүбүт иһиттэр улахан көмө буолуохтара. Экспедицияҕа устудьуоннар эмиэ кытталлар. Аан бастаан булахынан сууйабыт, зубной щетканан анчатаан баран, потом булахынан бу курда уурабыт. Курбутун кэннэ уже бу ханна булбуттарын барытын суруйан биэрэбит. Бэҕэ булбуттара это ножка, получается, сосуда. Интирэһинэй баайы манныгы мин өссө көрө иликпин, ол иһин миэхэ бу интирэһинэй баайы этэ. Көстүбүт материал наукаҕа интэриэһинэй өттүн лабораторияҕа чинчийиэхтэрэ. Ол эрэн бу аҕыйах ыйдаах үлэ буолбатах, хас эмэ сылы быһа барыан сөп. Хаптаҕай сиригэр хаһыы эрэ буолбакка, киинэ былаһаакката кытта олохтонно. Айар бөлөх бүгүн былыр киинэ үһүс чааһын устар. Юлиана Егорова, Жена Кармаева, Стас Потапов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, Сосновой Бор лааҕырга дойдубут араас регионнарыттан түөрт аҕыс үөрэнээччи кэлэн сынньана сылдьар бу күннэргэ Тооку оҕо ханаала таһаарбыт Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугун көрдүлэр. Якутия, честно сказать, очень такая красивая, красивая часть России. Вот, очень необычная, здесь природа очень красивая. Вот, особенно по сравнению с нашими узбекскими степями. Здесь все очень зелено, красиво, свежо. Мне здесь очень нравится. Фильм достаточно такой интересный. Хорошо то, что есть русские субтитры. Вот. Сюжет такой интересный достаточно. Такой своеобразный фильм. Ну, хотел пожелать тогда дальнейшего развития. Очень хороший старт, очень интересно. Вот, хотел пожелать всего хорошего, чтобы все дальше шло только лучше и лучше. Рисовка тайын үчүгэй баайы, озвучка тайын наһаа үчүгэй, перевода үчүгэй. Вот барыта үчүгэй. Бастык маннык мультики диэтэххэ вообще үчүгэй баайы. Мультфильм очень познавательный. Маленьким детям я советую, потому что там разделяется на добро и зло. В конце побеждает добро. Очень интересно. Я желаю дальнейшему развитию вообще мультикам якутским, все остальное. Было очень интересно, особенно послушать якутский язык. Но хорошо, что есть русские субтитры, все равно было почитать интересно. Күндү көрөөччүлэр, оҕо мэйиитин эрчийии темаҕа бүтү сарды кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар оҕо тылын уонна толкуйун сайыннарар киин салайааччыта, Саха Республикатын Билим Академиятын үлэһитэ Наталья Спиридонова ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Наталья Ивановна, дьээрэ, оҕо мэйиитин үлэтин сайыннарыы диэн опсайынан тугуй? Бу манна биһиги нейрогимнастика диэн дьарыгы туһанабыт. Нейрогимнастика диэн киһи мэйиитин сайыннарар анал дьарык буолар. Онно биһиги буолаана бу мэйиибит уҥа уонна хаҥас өттүтүн ситимниир бу маннык дьарыктары оҥордохпутуна биһи сайдан иһэбит. Онон оҕолор даҕаны, улахан даҕаны киһи бу өйгө тутар дьоҕура, толкуйа уонна саҥата сайдар. Бу киһи мэйиитэ уонна этэ-сиинэ ыкса ситимнээҕин бары билэбит дии. Онон кыра оҕо бу кыра эрдэҕиттэн маннык улам-улам сайдан иһэрин тухары сыыллыахтаах, хаамыахтаах, илиитинэн, атаҕынан элбэх дьарыктары оҥорон сайдан иһиэхтээх. Онтон нейрогимнастика манна олус күүскэ көмөлөһөр дии саныыбыт. Бу биһиги холобура кыракый тарбахпытынан маннык дьайыылары оҥордохпутуна, ону таһынан киэҥ хамсаныылары оҥордохпутуна, биһиги олус түргэнник сайдан биэрэбит. Дьэ бу оҕолор дьарыктана олороллорун көрөбүт. Оттон оҕо эрэ буолбакка улахан киһиэхэ эмиэ олус көдьүүстээх дии. Улахан киһиэхэ эмиэ олус көдьүүстээх. Анаан-минээн бу биһиги оҕолору эрэ буолбакка, оҕобутун кытары бииргэ тэҥинэн дьарыктаннахпытына, биһиги эмиэ сайдабыт. Уонна бу аныгы көстүү стресс диэнтэн босхолономмут биһиги үлэбит түмүгэ эмиэ үрдээн биэрин сөп. Оттон уопсайынан хаһааҥҥыттан саҕалыахтаахпытый, төһө өр оҥоруохтаахпытый, хайдах оҥоруохтаахпытый ити хааччахтаах дуо, биитэр эбэтэр хайдах баар дуо? Онтон холобура бу дьарык ардыгар оҕолор салайаллар сөп. Онон наһаа элбэх бириэмэни эмиэ анаабаппыт. Ол гынан баран биһиги дьарыкпытын хас даҕаны маны хардыыга араарыахпытын сөп. Аан бастатан туран биһиги оҕолорбутугар быһааран биэриэхтээхпит. Маннык дьарык биһиэхэ олус наадалаах уонна туһалаах диэн. Ол кэнниттэн бу күннээҥҥи олохпутугар 10-15 мүнүүтэни анааммыт биһиги миэстэ тэрийэммит уонна бу үлэ иннинэ эбэтэр оскуола үлэ чааһын кэнниттэн бары мустаммыт Ону кыракый дьарыктар оҥордохпутуна биһи дьиэ кэргэммитигэр олус туһалаах буоларын өйдөөн туран дьарыктаныахтаахпыт. Онтон буллаҕына бу таҥаспыт-саппыт эмиэ дьиэҕэ кэтэр маннык бэйэбитигэр сөптөөх таҥас. Онно буоллаҕына хоспутун салгылатыахпытын сөп. Тоҕо диэтэргэ биһи буоллаҕына мэйиибит сайдарыгар салгын олус улахан суолталаах. Онон буоллаҕына бастаан оҕону маннык олордобут уонна этэбит бу илиитин, атаҕын, тарбаҕын, этин-сиинин, сирэйин, ньиэрбэтин уһугуннарабыт. Онно холобура биһиги бу ытыһы ытыска аалан, кулгаахпытын имитэн, маннык сирэйбитин уһугуннаран бараммыт дьарыкка киириэхтээхпит. Онтон иккис хардыыннан буоллаҕына мин сүбэлиэм этэ бу тыыныы дьарыгын оҥорорго, тоҕо диэтэргин диафрагмальнай тыыныы биһиэхэ олус сөптөөх буолар. Бу испитинэн тыынабыт, салгыны муннубутунан эҕирийэбит, үрэн таһаарабыт айахпытынан. Бу тыыныы араас көрүҥнээх буолар. Онон буоллаҕына маннык бэлэмнэнэн бараммыт биһиги бу чуолаан дьарыкпытыгар киирэбит. Дьэ, хайдах холобур хайдах оҥоруохтаахпытый? Хайдах эрчиллиилэр баалларый? Эрчиллиилэр олус элбэхтэр. Ону буоллаҕына биһиги бу тэрилэ суох, онно тэриллээх диэн араарыахпытын сөп судургутук. Онно дьиэҕэ баар малтан-салтан эмиэ туттан оҥоруохха сөп. Көннөрү. Онтон холобура мин аҕайаҕа көрдөрүөм дии. Бары үтүктүөххүтүн сөп, күндү көрөөччүлэр. Холобура бу уҥа илиигитигэр эһиги куобах диэни көрдөрөҕүт, икки тарбаҕы көрдөрөҕүт. Уонна куобаҕы наһаа үчүгэй диэбит. Манна биһиги ассоциативный ряды киллэрдэхпитинэ, оҕолорго олус өйдөнүмтүө буолар. Үчүгэй куобах, онтон уларытабыт үчүгэй куобах. Онтон булана уустугурдарбытыгар биһиги икки ардытыгар бу уларытар кэммитигэр ытыһы таһанабыт. Бары үтүктүн. Үчүгэй куобах, үчүгэй куобах, ытыс таһанабыт. И раз, два, и биир, икки. Бу уларыйыы кэмигэр атын хамсаныыны эмиэ киллэриэхпитин сөп. Онтон улам-улам уустугурдабыт, холобура эмиэ үтүктэн көрүөххүтүн сөп. Биһи бары бу тыа сиригэр ынаҕы көрбүппүт дии, кырдахпытына даҕаны, билигин даҕаны бааллар. Бу ынах, бу курдук көрдөрөбүт, биир өттүтүгэр буола холобура бөтүүк буолун сөп. Эмиэ олорутабыт. Биир, икки, үс. Ытыс таһынахха. Биир, икки, үс. Түргэтитэн иһэбит. Манна биһиги тылбытын хамсатыахпытын сөп, атах хамсаныытын эбиэхпитин сөп, хоһооннору эмиэ этиэххэ сөп. Онтон холобура инвентардаах диэнтэн билин көрүөхпүт, ол иннинэ хаамыы көрдөрүөхпүн сөп. Көрдөрүөххүн сөп туран. Холобура чэ бу турабын. Хаамыы аан бастатан судургу буолар, бастакы бу таһымыгар буола биһиги көннөрү хаамабыт. Уҥа-хаҥас, уҥа-хаҥас. Онтон буоллаҕына ытыс таһынара эбиэхпитин сөп. Онтон уустугурдуохха эмиэ сөп. Холобура, маннык буолуон сөп. Бу биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Хаамыыбыт уруһуйун уларытан, холобура, квадраттыы, кириэстии, эҥин арааһы бары айан иһиэххэ. Ону кытары тэҥинэн. Онтон инвентардаах бу дьарыктан ылар буоллахпытына биһиэхэ холобура чэ бу маннык баар. Бэлэм тэриллэр дьиҥэр атыланаллар сөп. Бу курдук дьарыктары оҥорон. Эһиги оҕоҕутун эмиэ дьарыктыаххытын сөп. Холобура, бу тарбаҕынан манан сурааһыннарынан илдьэр. Үөһээ аллара, утарыта, эбэтэр иккини холбоон баран атын-атын траекториянан эмиэ барыан сөп. Холобура, тарбаҕынан көннөрү батыһыннарар. Тарбаҕынан батыһыннарар, салгыҥҥа эбэтэр бу сурааһын үрдүтүнэн бээтинэн. Онтон өскөтүн маннык тэрилгит дьиэҕэ суох буоллаҕына, эһиги оҕону кытары наһаа судургутук бу курдук кумаахыга уруһуйдааҥҥыт эмиэ маннык бүгүүрэлэри дьүөрэлээҥҥит эмиэ үлэлиэххитин сөп. Аа, кини батыһыннарар. Батыһыннарар. Онтон маны малы, малы ууран баран эмиэ батыһыннарыахха сөп. Бу буллаҕына улахан бириэмэни эрэйбэт, элбэх харчыны эмиэ эрэйбэт. Бу хортуоҥканы ылабыт, холобура. Олус үчүгэй сүбэлэр дии. Уонна бу геометрическэй бүгүүрэлэри үөрэтэ таарыйа, холобура бу үс муннук диибит оҕоҕо кэпсиибит, төгүрүмтэ, квадрат диибит. Уонна эҥин араас фигуралары барытын кырыйабыт. Уонна маннык тэҥинэн ууран бараммыт биһиги холобура бу квадратка илиибит кырыытын уурабыт, төгүрүккэ сутурукпутун, онтон үс муннукка холобура ытыспытын уурабыт, онно маннык барабыт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс да. Онтон уларытабыт. Биир өттүтүгэр була холобура сутурук, биир өттүтүгэр илии кырыыта. Оннук уларытан иһэбит уонна атын бөгүүрэлэр ааттарын этэтэбит, эбэн иһэбит. Маннык дьарык олус туһалаах. Онтон музыканы интэриэһиргиир оҕолорго эмиэ дьарык оҥоруохха сөп. Холобура бу нуоталары уруһуйдуубут уонна бу маннык сөптөөх бу туохтарын төгүрүмтэлэрин оҥорон бараммыт арааһынай фигуралары кырыйаммыт бу маннык холобура палочканнан биир кэрчиккэ хаста эрэ охсобут маны музыканнар олус күүскэ билэллэр холобура биир икки биир биир икки үс Чалыйтахха ритм так диэн эмиэ сайыннарабыт. Ритм так диэн сайыннарабыт онно ритмика элеменнарын хаамыыбытыгар хардыыбытыгар ытыс таһынан эмиэ киллэрэммит оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн сайыннарыахпытын сөп дьиэҕэ. 10-15 мүнүүтэ эрэ наада. Аха, күнүн ахсын холобура 15 мүнүүтэ дьарыктаннахпытына түмүгэр биһи тугулабытый? Туох туһана аҕаларый? Кылгастык, олох кылгастык. Оҕох былаана бу күннэтэ маннык кыра-кыра дьарыктаннаҕына оскуолаҕа ситиһиитэ үрдүүр. Ону уопсайынан үҥкүүгэ игин сылдьар оҕолор олус күүскэ бөлөххө көстөөччүлэр биһиэхэ кэлбит дьарыктанар оҕолор тутатына көстөллөр. Олус туһалыыр. Күндү көрөөччүлэр ити көрбүт эрчиллиилэри күн ахсын дьиэҕитигэр хатылааҥ, оҕотуттан холобура саастаах киһиттэн эмиэ тутулуга суох буоллаҕа дии. Ким баҕар ылсан күнүн ахсын хатылаан, оҥоруҥ, оннотон чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ, санаабыккыт сатанан истин, туппуккут тупсан истин диэн баҕа санаабытын аныыбыт. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэр, хассын эфиргэ көрсүөххэ диэри.